Cuts and Curves, Subway y Boticanan Medic ta presenta. Salud Djescinco cu Francie. Y como cu Tai Chi ta un serie di movicionnan lento, e ta hopi popular manera cu nos a menciona entre esunnan di edad mas avansa cu Tòg kier sigui hasi un movishon. I no kere malubidá, mi no por bai sin konta boso kon ta bayendo ku Bex. Mientrastanto, esaki ta su di dos siman bou di e guia di e gewichtsconsulent Charles. Charles a opta pa bai den profundidat ku Bex pa su hábitonan pa asina e yuda Bex yega na su meta, kual ta un bida mas saludabel pero tambe Un solushon mas a largo plaso. Bex a sali bai di kompras ku Sharel, unda nan a logra hasi un kompras kompletamente saludabel. A basa e kompras riba su alimentashon semanal. Hasiendo e kombinashonnan sukulento e por kome kuantu ke kier. A kumpra entre otro aros bruin, pan tipo natural, keshi provolone i mozzarella, pecho di galiña, pero tambe hopi fruta ku berdura. Algo completamente diferente den e escogencia di Bex tawata jalapeño. Esaki pa motibo como cu e lo baha man n'e cantidad di salo cu bo ta haña normalmente den e pochinan di seasoning y como cu e ta amante di pica e por usa esaki pa duna e galiña e sabor desea. El a scoge opcion tambe natural. Tambe a cumpra lamonchi gel p'e bebe esaki tur meinta den un glas di awa manera ke lanta. Esaki ta un forma di detox. Pero su reto no ta e parti di alimentashon, al kontrario, Bex ta gusta kome su berduranan i tambe hopi fruta, pero su reto di mas grandi ta ki ora e ta kome. E mester bai ahustá su agenda diario di alimentashon pa e kome na ora. Komo tarea e mester bai programá den su telefon un alarma ku e mester kumpli kuné. Tambe awor, Bex lo inisiá su programa di movishon. A skohe pa hasi esaki parti meinta. E ta kit'é feiman trempan i tambe asina e ta yená di energia durante henter dia. Awesome sauce! Di manera mi a bisa boso movishon tin akinan den Linear Park. I asina tambe nos yega na otro edishon di Salud Djesinko. Nos ta gradisi bo pa bo sintonia. I mi ta desea boso un siman saludabel. No lubida cualkier sugerencia of comentario, mandele boso mensahe a traves di nos pagina di Facebook Salud Djesinko. Nos ta aprecia boso feedback. I un biaha mas, te otro siman cu Dios kier.